Ako ng pandesal 30. Parisan ko ng pansit. Mainit. Malunggay pandesal. Yan guys. Malunggay pandesal. Tado tayo, no? Malunggay Oh, pandesal. papaso. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Yan, masarap, mainit pa. Si hi. Hey, hello. Sipag ng mga pagpandesal. Masipag sila maglako ng pandesal araw-araw. Malunggay pandesal. Tawid na ako. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Yan guys, ang halaman ko. Oh. Malunggay Yan. pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Guys, Malunggay pandesal. thank you for watching everyone. Malunggay pandesal. Maingay po yung pandesal. Yung nagbulalako. Kasi hapon na po, nag-ano sila para may yung mga tao mag-merienda na, merienda time na po. Malunggay pandesal. Thank you for watching everyone. Thank you so much. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal. Malunggay pandesal.